Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpe ning Bie. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, "Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Jesu-Cristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yung mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yung mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mangagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila nama'y sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumoon kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasakanila at ako'y sa kanila. Yang manalangin tana pu. Mayupayang kekaming Ibpa, pasibayu ini pu ing kekaming masyang kaibakan, makatipun kami king kakapatad kilub na ning bale a panalangin. Dios ku, pasibayu, ngening mag-aral kami king eskwela na ning bie, Ginung Dios, panimunan mu kami, dinan meng kabiasnan ing balang metung at metung kekami, Ibpa. Ginu, ring kekang amanung pag-aralan mi ngening abak a iti, Dios ku, makanyan la sanang midapuk karing dulang da ring kekaming pusu, bang kanita, Ginung Dios, karing aldo bukas, makanyan keng malayang makagalo karing buri mu, at makanyan keng mangasatyat karing kekaming tungkulan a binye mu kekami, Ibpa. Ginu ming Dios, pasibayu, reni pu ring kekaming pengaring makatagan pang mapilan a memundasyun king kekeng kasalpantayanan, Ginung Dios, makanyan keng manyawad kagum mi la ngening oras a iti, Ibpa. Nung ninu mang ating bitbit a paramdam ngening oras a iti, iti king karelang kubuntuknakan, Dios ku, ketang lihim, makanyan mung apisan, ika pu ing manakit karing karelang balang sarili. Anung makananu karing aldo na pun, Dios ku, ginamit mu la't memintu king buri mu, ila tinutul, Ibpa. Anya pin pu ngeni kaming anak mu, makanyan keng misasanmetung, Dios ku, ketang lihim, makanyan mung pakayapan, ino sana lambayan ding aldo, Ing pwersa ampong sikanan ya nang ipagkalub mu karela, Ibpa. Bang kanita, Ginung Dios, makanyan da keng asubaybayan ing kasulung na ning kekaming kasalpantayanan. Ibpang banal, antimurin, wari ta pu ring kekaming kapatad a memangandayuan angga na ring kekeng pengari. Ginung Dios, nung makananu tiru me ing paralan. Bang kanita, Ginung Dios, makanyan lang maitung karagdagan king karelang bie. Ibpang banal, balu sanang akautusan tau lawen dong karapat-dapat, makanyan de sanang iping karagdagan, Ginung Dios. Makanyan mung ingatan ila ot ming mabait a kaparandaman, biglang kamatayan, nune itang masaplalan bie ing kekang pagkalub, Ibpa. Anung makananung meko lang payapa, mibalik lang mitmu king kapayapan, at makanyan deng bitbit ing tagumpe, bang kanita, Ginung Dios, nung dating aldo, makanyan lang maging pwersa na ning kekeng kasalpantayanan. Ginu, ala la pung pupus ding kekaming kapasalamatan karing dapat mung mangayap kekami. Ginu, nanu ing i-bless mi kareti, nung e mu isuyuan da kang pumpurian, samban da ka king pangaespiritu ampong king katutuan. Ibpang banal, ika mu rin sinabi mu, nung manyawad kami, mirinan kami, nung kutuk kami, buklatan kami. Ngening oras iti, Ginung Dios, makanyan keng misasan metung, ikeng mikakapatad, mamaus manyawad king mal mung arapan, Dios ku, makanyan mu keng pagkalugunan, bang kanita, Ginung Dios, makanyan keng malayang makagalo karing kekaming katungkulan keka, Ibpa. Ginu, balu ming nung mangawani ka kekami, nanu man ala keng arapan. Ginu, reti pu ring misasan metung ming panalangin ngening abak a iti. Sana tanggapan mu la, tanggapan mi naman lubusan ding kekang paimpala, ipapamilatan mi sabla manibat na ngeni angga pu king wakas ya nasa. Maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng Espiritismo, doktrina ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula, at patutunguhan ng espiritu, at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa talatayan, sa pamamagitan ng talatayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi sa lahat ng at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad. Mayap a yabak pu. Atin tamu pung temang pag-aralan ngeni, oras a ini. Ta, apin pu ing wagas na pag-ibig na makasulat ya pu king mumunang Corinto 13:4 angga ya pung 8. Ang pag-ibig ay mapagpalahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananahili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo. Hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kaniyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalumana ang masama. Hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigagalak sa katotohanan. Lahat ay binabata, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. Ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman, kahit maging mga hula ay matatapos, maging mga wika ay titigil, maging kaalaman ay mawawala. Mebasa ya pu. Ing kalam na ning Dios. At pamagkalub nang alang kayangganan ding mamampun kaya. King kapanwalan yu, upaya ing titibang king balang pinandit, lugud na babie na. King uli na niti king kekong tipunan, ing Dios e magsawa, pilan ko mambilang. King pangayatyu yu, maygit yung sikapan. Makatipun kayu ketang tune pibandian. Kelwat na ning aldo king pilan banua yu. Yan ne ne mabura sa katandanan yu. Iko ing daramdam santungan ning Ginu. King balang penandit e mangulila ko. Talakad yang pilit at piabeyabayan. Ing tune albul ning kasalpantayanan. King lagyu ning Ginu, ikayu ninuman. Biabe-yabe na kang iti alang tuknang. Anggang kawakasan ning pakikwanan yu. E mamako ing bini uling yan ay ikayu. Ding kekong sarili iti imbutan yu. E lang makobunga deting panawan yu. Iko ing instrumentos na ning kapanwalan. Karing balang saglit imbutan yu at daptan. Tutubu ya ing wakat king batis leleyan. Yan mababasa yang alang kayangganan. Gang atiu ing aldo king pamanwala yu. Bini darakal yang iti yan mabatya. Kaleldo't kauran king katapatan yu. Pali ampon lawe nilang pakialam yu. Pakikwanan yu ing matatag yung sikapan. Ing ating tutula king kekong gagawan. King balang penandit no ra ko manlawan. Tine keko ing bininan ning kapanwalan. Ingatan yung pilit maging letra kayu. Ini pangatanam yu king sibul na tiyu. King balang penandit king pali ning aldo. Naldo la reng bunga ya ating makasaklo. Uling ing tutu na e yu kapalingwan. Kabang babie ne ning Dios iti kekongan. Ya ne makabura ne ing kapanwalan. Iko ing mayayakit letra nang babasan. Ing pangabilyan yu king salukuyan yu. Iko ing mag-obserba nung iti ting bunga yu. King balang penandit opisyalis kayu. King balang saglit sa maging mainin-ingko. Mamu ampong banal alang kayangganan. Ding kekong sarili labi yu buklatan. Ding balang amanu iti keko lulwal. Manatiling bakas iti yan pulutan. Ding e yu agawa papag-isipan la. Idagdag bilugan pamagkapilit na. Kekong kapagalan ngening mamintu na. Anak na ning Dios, palabungan yu ya. Ing bining mitanam king batis lelean. Matning sasabian ku iting kasarilinan. Uling balang saglit ning pamakiramdam. Iko ing gagawa king kekong kapanwalan. Nung nanu yang bage ing pamag-obserba yu, iko mismu ngeni e bukun mung keng kayu. Karetang agawa na iti isipan yu. Maygit pa kaniti sana apaldo yu. Karakal karagul ning kapanaunan. Lalabas king bie yu yan e yu alisian. Karetang babie na ning Dios yu sikanan. E ye kakalingwan king kapaniwalan. Nung makananu yang iti agawa yu, letrang makakintal iti yang aduan ku. At ikayu mismu ing sibul ya yati yu. Yan na la yang tuknang, e ya mamalawo. E ninung makanyan kamalayan yu ngan. Ing pamagkunwari pilit yeng kalingwan. ing kekong sarili atin kong puunan. Ing puunan a iti, e ating kapagalan. Ing kapanahunan, milikas-likas na. Pamagkalam ning Dios, bat kareting makatua. Bayu la ginulut, mapilan ing bie ra. Likuan de ing bini kekayung anak da. Sana ing bining a iti e makakalingwan. Ing agos ning sibul pilit yeng gagawan. Ketang bane-bane kekong tatanggalan. Sasasayung bini, e ti kapagalan. Lawen yung bunga yu, ilang pupunan yu. Kasalpantayanan nung datang ya ing aldo. E yu kakalingwan iti yang tula yu. Sibul king panaun ning pangatikdo. Isipan yung mayap nung makananu pa yan. Ing aparakal yu, Dios keyang kalam. King balang penandit ing kong gagamitan. Oreng ngeni kekayung dapat sikapan. Nuan yu ing bili yu, lalto kong ulilang. Ing gamit a ini iti sa makuyang. Destinu nang sentro, mangkak panganala. Oy kong manungkulan, gawan yu na muna. Ing pakikwanan yu, ing makapatubu ko, matatag, matapat, e na bukus akit yu. Misyon keni keta at biasang magtekstu. Dala ning upaya yang pakikwanan yu. Kasalpantayanan matni kung sasabian, kabayak dang tikdo reting mamilatan. Detang makibalu, makipuri kanyan, potang masapal deng kasalpantayanan. At alang masakit ilang puunan yu, pangalakong gamit, mate ya ing sentro. Inya kabang oras deng kayanakan yu, mialal ko te tutu nang pamakapatong. Ing gamit yung metung, yan e no lang bayan. Murin deng aldo na king banong gisanan, kapamilatan ning banal nang tungkulan. Salamat king Dios, iti ikit na yang kayanakan ya akung mengamanung anak a babai, e ya paintunan mu. Keng aliwang bansa ing karagdagan mu, matni kung sasabian, damdam ka kanaku. Wa, e ka tumula king bie mu itinan. Iti tandanan mu, ala kang pakinabang. Iti e na depat nune ing kailangan. Sikanan mu't piersa kenyang kapanumalan. E ka mangan daywan pangapinit mu. O e ka ligaya mat ning sasabian ku. Ginamal ya man yang dakal a pera, ong ing bili na ngeni makalunus ya, ong miapektuan ne ing pusu na king kainan. Oyat nang mamagus ding makabarakanyan, kapamilatan na e ne manungkulan. At e yu tutulut nung ing aldo datang at ating sasaklu, mumuna na ikayu. Ala kayung sakluan, memala ing sibul yu. Kekong pakikuanan, iti yang aduan ku, ausan ko saguli ding kayanakan yu. Magmisyon at lulual, iti yang dang tuknang, ikayung babai, ikukukulaitan ing pangaatyu ku, at ati ku naman king oras a iti bakung pakisabian. Sanu ing manyaman a daramdaman yu, ining lalakad ku king misyon ku atyu, pupurian ing dalit a gagawa yu, iti ya nang tula pakibatan yu. Makibat kayu, e ku makibiru. Keng pamagmisyon yu, maliligaya na kayu. Uling pupurian da kayu, mikakaiti na kong dalan. Iti kaya sapat ne kekayu, bayu maibie ing katungkulan yu ngayan, responsabilidad king kekong pamagmisyon, balang tabernakulu, ala kong papaltaan, makibat ko kanaku. E ku balung pakibatan, maligaya na kayu, makasuelu na kayu neng lulual ko keng misyon. Deng e na ko papaltaan. E ku aintindian. Atin na kong ligaya. Masaya na kayu. Ala biasang makibat kekayu, pipi kayu? Pakibat. Neng tatalakad kong magdalit kareng balang sentro, pupurian da kayu. Nanung daramdaman yu? Ot e ko makibat? Agnan-agnan kayu. Makasuelu na kayu. Nu ko kaya makasuelu, nung iko ing maging gamit na ning Dios? Aya kikilala ra ding dakal, e mate ing kekayung responsabilidad. Dadalanan na ning banal nang upaya, nu ko man munta. Kalupa na ning kekong pamagmisyon, a maigit ya ing tungkulan a ating medyu minitad kekayu. Maging ing kekayung sariling kapaniwalan, e lalati, e mabubura ing kalam na ning Dios. Ninung bisang maging pili kekayu? Makibat ko ngan agad-agad. Atlu katau. Atlu katau. Ninu ing bisang maging gamit kekayu? Atlu pa katau. Bang kanita, ing sibul e ya bitasang makotulu. Deng gamit yung adua uren, nukarin la ngeni. Ing gamit a ini matua ne. Maygit nang 60 banua ing kayang pamagserbisyu. O ikayu, ninung bisang maging gamit? Kusang lub, makibat ing bisa kekayu. Pakisabian da kung mayap. Mag-umpisa kayu atlu. Ninung bisa kekayu? Ninung bisa kekayu? Ninung ating kusang lub kekayu? King banal yung katungkulan, maygit king ikayu taladalik kayu. Saupan yu saguli. Pili. Alang bisang maging mamilatan. Bisa ku ang pipian ku. Kayanan, bayu ya dalan kareng ospital a marayu, alang kabaldugan ing sakit na. Iti yang mumunang maging pili, kapamilatan na. Mag-aral kayu, pag-isipan yu, basta tatlu katau. Potang datang kung pasibayu keng kombensyon, istung e yu gewa. ing Espiritu Santo. Agyu mu, e mu agyu yan, istung pepayali ka, manandaman ka. Agapan yung pilit ing pagsikapan lang. Sibulat neng dagul ngening okasyunan. Nu ko man miparas iti tanyag na la, ding kekong sarili nya lalung biayan ya. Pangayan lang gamit matni kung sasabian. Ing kapanwalan yu e tikdo lubusan. King lagyu ning Ginu nung tekstu na mu yan, pakatandanan yu ing pwersa e datang. Pibabatan yu ing iti lunto biasang. Karing mamilatan yu iti ibie rang panardang tungkulan, wa, sasabian ku yan. Mabayat ing gabit ing bieng katimbang na. O ini ing mumunang akayang beyatan. Pota ing balu yu kabun na dirikil yan. Alimbawa ing masakit bigla yang dinatang. Ating at magsubuk, pilosopia ya yan. Dapot e ra balu murin mangailangan. Itang sarili ra karelang gagawan. Pakibatan de ing banal a dinatang. Iko ing makibalu pu king kailangan. Bakit itang Ginu ketang panaun na e wari mengutang iti yang tutunan? Meyaus Lazaro inyang yan mete yang. Ara ring kapatad Maria Magdalena. Nung atiu kayu pu e mete sana wang. Ing kekeng kapatad arang mengamanu. Nukarin ya wari mekibat ya ing Ginu. Tara puntan taya, matudtud ya mu. E ku papagkamali king bage nanu man. Pakaisipan ye nya kanaku nang likuan. Malambat na ing bilin, Murin ning e ke linwan, aku sabla-sabla, e ne manungkulan. Yan salilang libro, aku magsanelang, king balang kapulungan mamasa lang Biblia. Ba ning e ganagan nang bage balu ra, e ko magpabaya, libro dungdungan yu la. King lagyu ning Ginu, o ikayung manungkulan, ini bungkalan ko king kekong gagawan. Milabas, milabas na, e ku na lalawan. Dapot sana naman aldo yung daratang. No menibat ngeni iting tabernakulong, no ya menibatan ing bini yu at iyu. Migmulang masakit, nukarin mang dadado, sibul mekulkul ya karing minuna yu. Anyaya't meng bayat, wa ing mamilatan. Pangaying pangaku lang ganap a iligan. King lagyu ning Ginu, mipara lang kalam, anya manungkulan kekong pag-isipan. Misan na Domingo, e ne yang damdam kayu. Sanung panintunan ning metung katau, ya ne ku mimumua, la kaluguran da kayu. Ba kayung mimingat king pamag-aral yu. E wari minuna ampunan atin yang ibnos deng masakit, e dapat namu ilang. Detang makadyuti, nanu ing gewa ra? Yang e ra layakit ding ibnos minuna. Sinabi ku't dela king tala-tala yu, e mu no paintunan, alos dela rowang. Atin nong ininum detang masakit yu, at deng gewa ra lang aguaguat tiempo. Gewa ring makadyuting maganakanang, ding balang katau apat lang lamanang. Ning kekong ampunan mitunggal-tunggalan, metung ya mung ibnu ing pepagalit da. E ko inusgahan, iti yang katutuan. Ila na ing bala nung nanu ing gawan yan. Tinuki pa kanyan nung tau kang daramdam, ay e ting ating masabal, iti ing katutuan. Anti ing gamit ku nung sensatibu yang, danyang karanasan king katungkulan nang. Matni kung sasabian inyang damdaman na, ating bage iti malamat me kona. Inyang paggawa ke ing ibnos nang atiu, mamuna ka datang, aku ing bunduk yu. Nanu ing mesabi kanu ing bulke na atiu? Bat itang ibnu na pu ne nang ida lita. Milabas ne iti nya gewa ke itinan. Uling e pa miras ing dapat mayakit yan. E ne makalunos ya ing linto kabiasnan. King penandit a ita karing manungkulan a bilan. Pili ating sesyon manamdaman atiu. Nung menalangin yang minuna e buriwang, iti ya ne dapat pakatandanan yu. Pili ya ing kailangan mu muna ngaku. E ko ren binawal uling yang tularang. Basta't sasabian ku ding sabla magaralang. O nung alimbawa yang sensitibu ya, sibul makalunus ding sentrong Vietnam. Ding kekong apostol ning mekagawa kanyan. Nung ala kong timba, sibul masalusuman. Agyang mauk kayu, e akwa king gamat yan. Nung ala kong timba, a kekong gamitan. Maulaga kaku ing kapanwalan yu. Nung makananu ing ya ne ing tungkulan yu, matit makirame na ko king bie yu. Nung atin kong e buri at arapan yu, nanu ing kakung gewa bayung aintindian? Kapamilatan ning deting sentrong dakal, deti tinikdolang e yu kamalayan. Ba karing masakit la reti e raklan. Inyang ing panaun iti yan lumakad na. Ikit na ning Dios ing sibul tikdo yang. Ding kekong pengari matapat at matatag lang. Ayan timong ngeni ko ing binilang. Ninu ing ginawa ing iti gewa ku? Piniling mapilan karing pengari yu. Anyang marakal nung anak da migbayu. Gewa ku ne ing sesyon king bayang Miralong. Akung mingamanu ing piersa ing mumunang. Muli kang marapal, kailangan da kang. Kabang ing panaun iti yan atyu yang. Kapatad nang atyu yu king Amerika. Ipunan da ko ngan iting Dios yang buri nang. Nanu pung gawan mi aning pekibat nang? Munta ko Angeles at ating dalanan. Intra mung ausan yu, bandang wanan malikit ka. Akit me ing karatulab kekayang basan. Itang Ben Diaz, kala kong tau yan. Ngeni minta karin, ala ke pung gastusan. Ditak kaya tipun na ding kapanuan. Pekisabian ku no ding gang pengari yu. ipalwal ta la pa ding ditak king pondo. King barang gamitan ding mangan daywan yu, iti yang megawa ya ing dalan na. Dapot ing kondisyun e ye kakaningwan. Potang tinako karin mikakapatad ngan, mag-obra ko karin iting penakitan. Istu mung mamangan ko gastus kat paralan. Balang ating gindang ating palakwan ko, semantalanan ke ing dalan a yati. O yan ngeni mabie ya ing kapatad yu, uli la yang dili karing kapatad yu. Pibatan mung pilit anggang mamulut ka. Iti tunggal ditak keng balan kareng baryang. Ban deting anak mu ating apangandang, manyali mung asan ing sinabi kayang. Ibabatan mu pa ing kasakitan yu, ing siping nang bale abroad nung analusong. Deting kapatad na dapot ing gewa ku, at maglakbayan ka, iti ing gawan mu. E ka mu pa lalu oras king pamag-obrang kutnan ye megari ing migkamaliang. Akipagsamanan tala iti gewa nang ing lararinan nang saken iti mibagsak ya. Nanu ing gewa ku biglang dinatang kung imbuak na ya't gamat, kelyut ke iti wong. Kanita ing kapanwa la na dinatang ong, pusten mung kapatad keka magpirma ku. Maygit ka karela ing oras nung datang. Ing dasan mu iti at e ra padisan yan, anak nang babai, pekisabian la naman. Iti king panaun na ning kayanakan, anggang e ya miras ing mag-21 kung mumukyat 25 e makiasawa kung. Potang iting oras miras na kekayu, ninumang lalaking aliwang bansa yu. Lawen yeng maratna, salu yu kumarugyang, agad yeng tanggapan iti yang dalan na. Kekong kapanwalan, Dios yan salamat ya, ya ing mepalyari king kanakung dela. Kapatad ning gamit, makanyan mu naman, inyang mipala no king kapanintunan. Menandaman la rin keng kinayaplangan, anak dakila ing kenya menibat. Sibul dalan iti metung a katau, mengaku yang anak apostol, aduan ku ing kekang kasopan mu palakuan mu ku ing metung a sentro ipagawa ke. Ing simula ing bie na, anan ning dela nang. Inyang ing bilin ku, Aku pa X-ray kang, oneng e ya dapat itang sarili nang. Maintun kang kasang edad, muyan kekang idalam. Melaus ya't meko, magbiba ing taung. Nanung inuna na, bale na kumpletu. Bigla yang dinatang kanita ning aldo. Parmal yang maragul, ngana ning tata ku. Sibul tagumpe na ning bie yan dela nang. Kaybat migsesyon yang kakuli napit yang. Bayu nga kilala ing karanasan na ning kapanwalan yu bat tinikdo na. Nyang mikit na kami, nanung sinabi ku? E ya gagamitan marangla ing seli mu. Ngeni nung makanyan, keka e wa mu aku. Dapot oy, niya na king keka yatan ku. Ultimung utsabas, ala kung itagan. Maging ing kekong bie misusuyu bilang. Ketang pisabi ta, yan e mu piparan. Mituki lang mikutkut bolkeno madasyan. Nya ing pamangaku, bie ya ing katimbang nang. Ngening salukuyan, minuna yung matua nang. Kasalpantayanan, iko ing bie rang. Pangape ngaku ye, pagpilitan yu ya. E ku mamatakut, ating piyakitan. King lagyu ning Ginu, deti ilang diwang. Detang mikapatad at iting katutuan. Dakal lang menakit, e ku migkulangan. Nanu pu ing gawan ku, aning kapatad nang? Ning gamit a atyu iting sinabi nang. Dian yu kung maragul iting awad ku yang. Naku manintunan aning sinabi nang. E na ku magtinda, oya't mangalakal, tandanan yang temang e ni ku sasabian. Inyang milyon nang pera kayang dadalan, o ing kapatad ku kaku nang alayan. Sige, dinan da ka, e kakalingwan mu. Maigit king kapatad mu yang pantayan mu. Ing kekang pangaku, opu ngana itiwa, nyang datang ne't miras, e patalakad ne wa. Adwang panakitan anting tindahan nang, ing bale nang mansyon pepatikdo na nang, pepaburen ke yan, ala kung nungkat kayang, nyang manyingil ku pin, iti yan king yagyang. E mu kakalingwan ing yabie kimtan mu, Gisanan kung kuanan, pakatandanan mu. Nanu ing gewa na, dinan yu kung pasibayu. Sige nung makanyan, e na lupang minunawa. Tambing nang aisip, ampon ding anak na, pisaup-saup de ing sentro linto yang. Ame sabing dalan, mipatawaran ya. Bakit ing kayarian, nanu ing meyata na? Inyang mitikdo no nang dimpin na sentro, kayarian ya na yan itang magmulawung. Nung ala kong timbak ay tipuru merawung, e biasang manalas kalulu ing unyo no. Milakwan yang tseki, kapit nang milyun nang. Karing dobleng ausan, e balu ning asawang. Ing anibersaryo keti dos piras yang. Makananung anak, sarili gawan ya. Balang bulan-bulan ban mayaring sentro. Iti pengaku nang kapit nang milyun no. Paglibe no karing asawa e balu o. Dudurut ya iti manangis masolu. Pasbul ning kapatad na ikit ne iti nan. Obat manangis ka, nanung kakulangan? Bigla yang mekibat, e na ku magbalik yan. Magpakamate ku, pangaye mituran. Ya mung makibalu ing apostol, balu mu. Bakit gewa mu yan, makalunus ne manung? Ing kekang kapatad kalupa meng tau. O nung e mituran ngeni ing nasa mu, inya magbiki ku, magpakamate ku. Tara na ngana ning piling kapatad yu. Punta king library, karin ka datang o. Ausan meng apostol, nganang mengamanu. Kaybat agad-agad, bigla kung dinatang. Nanu ing gewa mu nang kekang depatan? Wari kanyang alak, ninum mu ing dakal. Deni melasing ka, e balu ing gawan. Tiru kung paralan, yan tunggal-tunggal na. Iting kasuyu mu maging maganaka yang. Manibat keng airport, e na mi nakadiang. Angga keng bale mu paburen mu yang. Basta't dalangin ka, ing bala na yaku. Ipagtapat mu mung at ating utang mu. Ilarga na ka ken, pakatandanan mu, ba mu nga bayaran, kayarian binye mu. Dinatang ing oras, tinipan na ku naman. Ngeni ume na ka, magad mung salisian. Sinitsit ku kaya ing keyang balugbug yan. Detirak magsaya king bangku mindayan. Ikua no ngan deta, aparisibu na. Kenya ing peyatan, piniru gu ing gamit ya. Nung tutung tutu ing yan pangatau na, Yan nene aye bie king Dios yang tutu na. O yan ing tikdo yu karing kayanakan. Ing kanung masentro e ye gaganakan. Agyang nanung oras atin yang paglugalan. Iti palto yu ya ing kong budget gamitan. Balen yang suyu ku king pamanipaku. Kaku ing katutuan, gintu ya ing kapatad yu. King lagyung tungkulan, matning daralan ku. Lapang me kagawa anting gewa na wa. Keni ke padelang bilang keng pupurian. King lagyu na ning banal nang katungkulan. Yaku neng gagawa keyang mamakamal. Balamung misadsad ing aldo yu. Agyang at nang bayat, ya na lang kalupang. E ke paintun pabor, kekayu luguran yang. O dirian aginaldo, pusu yu'y lapit kaya. Yan e ku paintunan talagang makanyan. Ing bie na ning tau, yan alas peraklan. Mating sasabian ku, Ginu, panaun man. Ditak lang menakit king keyang depatan. Ning metung a Ginu, gangeni ing salukuyan. Nya ing kapayapan, e dalto king yatu. Uling maygit ya ing pamanang kaminu. Ampon makibalu, lugud sasabian no, ing laman ning lugud e re gagawan. E ne meyari la banal kung tungkulan. Salamat king Ginu, Dios a makapayan. Ing anggang pangaku ku, uling to depatan. E me pakukuanan ing kakung kasangkapan. Yan asa meyari, Dios ing tungkulan ku. Miyabie mipagkalub ing anggang buri yu. Anggang kawakasan ing piasarangan at yu. Dening kekang anak a Dios i Santiago. Hello. Happy Valentine pu. Yan. Happy Valentine pu kekongan, sablang kapatad, ne pu, ngeni. At antimurin, welcome home pu kang Brother Ben, i Brother Noel, i Brother Benji, ne pu. At mayap a abak pu kekayu. Ating Dios pu matutula ya ngening pinandit, bista't man atin tamung okasyun keng kabilang baryo, keng baryo tamu. Pero makanyan man pu, inuna ta pa mu rin ining pamanyamba tamu, ne pu. At kareni pung kekatamung kapatad, dirinan ku la pung mapilan a kaorasan uli pung balikbayan la reni, i Brother Noel pu, paninayan taya ba ne man pung makipagdaupang palad kekatamu. Mayap a abak pu kekayu ngan, pengari ampong kapatad, ampo kareng kekatamung maintang choir. Good morning, brothers and sisters. Malagad mu pung tutu ing kasalamuha da kayu. Pangalub ku kening kekatamung sentru, talagang feel ku ing Holy Spirit, daramdaman kung talagang, uling ing kekami pamag-service kasi king Hong Kong, keng kemung lalam tete, dalan-dalanan da ke rugu reng saken. Medyu mainge. Anya pin, ngening milub ku keng kekatamung sentru, solemn, daramdaman mu talaga ing presensya na ning Holy Spirit. Keng kekatamu pung pamakipagugnayan king Ginu, yang pekaimportante keng bie tamu. Ing tutu na nung lalawen tamu ing sistema, nakabilis ing panaun. Melagas la reng kekatamung pengari a nakabilis ing milyari. Keng pung pangalub tamu keng sentru, balang Domingo, buri tamu atin tamung abayu keng kekatamung bie. Na nung makananu ding dapat a mayap a paganaka da kekatamu deng Banal a Espiritu, alang sawang magpaganaka kekatamu. Nung makananu tala pung gawan king karing bage a buri da. Kekatamu pung tau, nung susurian tamu, malambat tana pu keng kasalpantayanan, kukutang tamu keng sarili tamu nung ing kekatamung bie safe ne, safety tana. Sabi na keng pamag-aral nung makananu pu, nung nanu ana ing tenam yu yang pupulan yu. Anya pin pu tuturu da la reng paralan. Kababan, pamagtiis, lugud. Para tang tau. Keng pamagserbisyu tamu, balu tamu pu nung matatanggap ing kekatamung pamagserbisyu. Ing buri na ning Ginu, nung atin tamu man kamuan o kagalit a tau, balu tamu e makapatula king Ginu. At balu tamu na ing pamanalangin tamu e matanggap king arapan na nung atin sagabal keng pamanuparan tamu. Anya pin pu, Siguru, deng e gana-ganang bibie dang pamag-aral kekatamu. Pengari ku ampong kapatad, ala pung masakit siguru nga gawan nung alimbawa king kekatamung pamag-aral, ing buri da reng Banal a Espiritu na ing talagang gawan tamu itang katuliran. Mipamatawad kayu ngana ing metung at metung nung ninuman ing migkamali. Mipapag-aral kayu ngana ing metung at metung. Anya pin pu kekatamung mag-aral, kapatad ku ampong pengari, balu ku pu malawak na ing kabiasnan espiritual. Anya pin pu matutula ya ing Ginu kekatamu. Nung ding sablang bage a sasabian dang katuruan kekatamu, ararapat tala reni. Munang-muna, lako tamu pu ing sagabal keng pamanuparan. Iyang pekaimportante keng kekatamung pamagserbisyu espiritual. Lako tamu ing mua. Sabi na pin, nung ginawa kang kapatawaran keng kalupa mung tau, ing depatan tamu mayap. Nung atin tamu man pung daramdaman kareng aliwang kapatad, mate ne yan ngana e ke patawaran. Pero atin naman sasabi, petawaran ku ne, pero e ku ne buring akakit. Ararang-arang makanyan. Sana pu kekatamu makipag-aral ing patawad nung patawad. Sana pu bukal keng kekatamung pilubluban. Uling balu tamu, kapilan man, nung e tamu mipamatawad, ing kekatamung pamagserbisyu, ala pung kabaldugan. Anya pin pu pengari ku ampong kapatad, keti king yatu, itamung gagalo bilang tau, sasabian tamu na e ku perpektu. Anya pin pu atyu tamu keng pamag-aral, itang kekatamung kakulangan, itang kekatamung gagawang e ustu, ba tamu pung areporma. Bakit ot magpakapagal tamu nung manatili tamu ketang e ustu? Anya pin pu kekatamung makipag-aral espiritual. Mapalad tamu pu. Len tala reng kekatamung pengari melagas la. Anya pin pu nakabilis ing pangapalyari. Nung imaginan tamu ing bie king kekatamung kasarilinan, balamu bula tamu mung mewala king kekatamung sitwasyun. Anya pin pu, pengari ku ampong kapatad, masaya ku pung ibabalita kekayu, deng kekatamung kapatad keng Hong Kong. Nung makananu pu ing gagawan yu keni, makanyan mu naman pu karin. Regular pu ing service espiritual. Ala ke pung patugut magsilbi, makipag-ugnayan king Ginu, nung makananung ing kekatamung bie, sana kareng daratang pangaldo, patnubayan na katamu, at gawa tala ring kekatamung makayatang a katungkulan kekatamu. Uling balu tamu ing Dios, ala ya pung patugut, susubebe karing balang metung kekatamu. Wa man pu dimut ya mu ing oras, buri ke man pung pakakaban at magistorya king kekaming sitwasyun, king ing kabilyan mi. Ana para makapagserbisyu kami mu keng aliwang bansa, anggang keng kemung lalam tete, Idaraus mi pu ing serbisyu espiritual, ba ke mung makagawa at makatupad karing kekaming katungkulan. Dakal a dakal a salamat pu, sana itamu ngan misaup-saupan tamu, espiritual, material, king sablang bage a makakayap kekatamu ngan. Dakal pung dakal a salamat kareng masipag a opisyales a alang sawang tataid o magkapilit king karelang katungkulan, bang kanita agawa ra ing makayatang a katungkulan karela. Saupan tala pu nung nanu man ing planung masanting a karelang pikasundu, telaga talang opisyales, uling balu tamu mabayat ya ing inatang tamung katungkulan karela. Uling ing metung a opisyales e pu biru. Istung tinggap taya ing tungkulan, responsibilidad ing arapan tamu. Anya pin pu nung alang pamisan metung, ala la pung agawa reng opisyales nung e la makipag-cooperate deng members. Anya pin pu sana misasaupan tamu keng ikasanting na ning kekatamung pamanuparan king Dios. Anggang aku mu pu keni, babalik ke ing kapasalamatan king kekatamung Ginu, at kadwa kekayu pu, sana pu itamu ngan masaya tamung miyabe-yabe, ala pung sagabal king kekatamung pamiyuyugnayan. Babalik ku ne pu ing oras, dakal pung salamat. Dakal pung dakal a salamat. Pu, no, Gomez pu, dati ya pung kayanakan mu naman keti. At ngeni pung present, ya pu ing balu kung presidenteng pangkalatan king Hong Kong chapter, ne pu. Masipag ya pu ing kekatamung kapatad. At kumusta ko pu ikong kapatad atyu king Hong Kong ngening oras a ini. Babatian da ko pung Happy Valentine, ne pu, iko pung atyu keng Hong Kong. At although anggang atyu kayu pu kareng lalam da reng tete, pero gagawan yu pu ing kekayung obligasyun bilang metung a makataid king kasalpantayanan. Ala ne man pung sinabing nung atyu ko lalam tete, bawal ing magsimba, ne pu. Anggang nukarin tamu pu ing Dios pakiaguman na katamu, at mapalad tamu pu ngening oras a iti, ing kapayapan tamu ngan, ne pu. Buri ko man pung dinan pang extension dening kekatamung kapatad, pero makanyan man pu atin tamu pang metung a okasyun a gawan. Pasensya na la mu pu retang kekatamung kapatad a bisita, i Brother Wilson, Brother Benji, at deni pung kekatamung pengari, ne pu, i Mother, 2 days before pu, mako ne pu, February 16, magbalik ne pu king Amerika. So, God bless pu keng kekayung paglako, ing Dios patubayan na kayu pu. Nung makananu kayu pung miras a payapa kening kekatamung sentru, at makanyan mu naman pu, potang magbalik kayu king kekayung lugar a penibatan, makanyan mu naman pu, payapa ko pu keng biahe. Ya pu, dati la pung king balutu, king bayung Jerusalem, ding kekatamung pengari. Bisita tamu pu ngeni. So, God bless pu keng kekatamung pangayatyu. Brother Ben, God bless, present. You are present now. Dakal pung dakal a salamat. Ngeni pung aldong ini, ding kekatamu pung pisaup, ne pu. Reng kekatamu pung pisaup-saup ngening aldong ini, 4,150 pu. Announcement pu pu, kareng kekatamung kapatad keng kekatang kasalpantayanan, February na 20, mika motorcade tamu pu. Assembly king Capas, Kutkut, ne pu. Ing kekatamu pung sentru king Sibul Tagumpe na ning Bie, mig-create tamu pung, potang munta tamu karin, mag-mobile tamu pu, bali makaparada tamu pu, mag-parade tamu. So, agkatan ko ngan pu reng anggang kapatad a miyembru na pu ning Sibul Tagumpe na ning Bie. Keng Sabadu pu, sharp 8 o'clock, atyu tamu pu keng kekatamung arap sentru. At mag-provide ta naman pung sakayan tamu at ding kekatamung youth mag-participate la through coordination da pu ring kekatamung kapatad keng gobyernu, ya, keng kekatamung kapitan, atin ya naman pung kapamunan, ing lakad tamu kanita, pepabalu ke pu karela. Bang ding kekatamu pung kapatad barangay police or keng gobyernu, kasaup ta la pu king kekatamung pamaglakbe. I hope keng pung tutuking Sabadu, metung ya pung pakit tamu keng kekatang kasalpantayanan, ing kekatamung pamisasan metung keng kekatamung metung a lakbe papunta king kekatamung Sentro General pu, ne? 111 founding anniversary na pu ning Sentro General o itamu pung Espiritista. 111 years ta na pu makarehistru king kekatamung gobyernu. So, palakpakan taya pu ing Espiritista. Ano pa? At mayap a abak pu, ne pu, kekayu ngan, siguru pu, angganan ku ne pu ngeni ing kanakung pamag-, kekayu. Pasalamat tamu pu. Banal a Ibpa mi, pasalamat ke pu ngening pinandit, manyun ke pung pekiaguman, e ka rugu mengamani kekami. Ibpa, salamat pu sana rugu ring kekeng pamagaral a kekeng pegaralan ngening abak, sana rugu Dios ku manyalang mirapu karing kekeng pamisip ampong pusu ban kanita manyang keng lalung maigit sumulung. Ginu, ngeni pung meyari ne ing kekeng pamanyamba, sana rugu Dios ku, pasalamat ke pu nung makananu ke pung miras kapayapan keni king kekeng santuario ngeni king kekeng pepanmanan. Sana pu Ginu ngening mamanuli na kami, Dios ku, miras ke sa pung kapayapan karing kekeng bale-bale. Agum na pu itang atin kaming sikanan. Inisan mi pu ing dalan, lalu na pu karing ating sakayan, ban kanita Dios ku, miras ke pung kapayapan. Ginu, salamat pu ngening meyari ne pu ing kekeng pamanyamba, sana Dios ku, manyang keng ampung bendisyunan ketang kekang mayupayang gamat, Dios ku, nung atin man, ninuman pu kekami ngening mimina ampong mangayna, Dios ku, sana rugu Ibpa manyang keng ampung bendisyunan ketang kekang mayupayang gamat, ban kanita manyang keng lalung maigit makagawa ampong makapanubaran karing buri mu. Ibpa, ila pu rita ing kekeng karalungan keka ngening abak, sana rugu tanggapan mu la. Tanggapan mu naman pu ning balang metung kekami tang King lagyu nang Jesus a kekeng Talapagligtas, ipapamitan king sabla king kamat pakapilan man. Yan a sa pu. Salamat pu. Espiritista Kristiana de Pilipinas.